amwene, let's talk about Sudan. Oh, Sudan. Taona anthu akuphedwa kuchipatala. Asilikali kulowa chipatala ndi kuombera mapatienti aliyense ka guardian amene amapeza chipatala mucha. Masaka yeniyeni ku Sudan. Amene ku Malawi tine tendere tisiyambika Mulungu. Makamaka nkhani ya ku Sudan iyi imandikumbutsa situation yomwe idachitika ku Malawi. Kodi ku Sudan kwakumenyana ndi ndani? Tiyambire pamenepo. Tibwerere mbuyo ku Sudan kunali president yemwe anali dictator Bashir. Mukukumbukira amonda kuvala za white amanga chibandi chake mutumu Bashir. I think anabwerapo ku Malawi. So dictator ameneyi akulamulira Sudan, right? Kunkachitika tinkhondo tosiyana-siyana. Mukumbukira ku South Sudan yomwe inasanduka dziko paloka, right? Chifukwa choti Sudan ili largely Arab population. Komano sima Arabs okauka yayi. Kuli ma Arabs komano cha ku South Sudan uku kuliso anthu akuda ma Africans, ma indigenous Africans. Awo amazira kuti African Arabs. Right? History yawo kuti ndi ma Arabs ndi ma Africans kaya anangopangidwa convert, I don't know. Yofunika so kuzakambidwa tsiku lina. Komano nkhani ndionena kuti ma Arabs awawa, ma Sudanese ma Arabs amabanga amakhala okondera ku dziko lija. Right? Chifukwa boma president wose anali Asilamu komanso ma Arabs wa. Ndiye ku South Sudan uku kuli Akristo. Ayikuda mwina enda simadziwa South Sudan kuli Akristo ambiri. Ndi anali ngati minority. And amaona kuti boma limapanga zowakondera. Dera lawo lonse kumatukuka, samatukulako Khartoum kumene kuli ku capital kwa Sudan ndi kumene kunali zitukuko. Khartoum ije matukuka china chose kumene kuchokhala ngati kuti city yaikulu pomwe madera enawo kunalibe. So kumakhala tima rebels tofuna kuti ife tofuna independence ngati ku South Sudan. Okay? Ndi kunaliso region ina maziwa menyana ku Darfur region. Nkhani ina ndionena kuti ku South Sudan kumene ma region na ku South Kosewo ndi kumene kunali migodi ambiri ya mafuta. Right? Yeah. Ndiye boma limabwera kuzapoba kuzachosa mafuta ku South mkwalo wesa kupita nawo kuntunda makapanga export mafuta ya drama ya kumatukula ku capital kwa Arab sikucha not kwa Kristo. So pano awawa ankapanga fight. Ndiye kwakhala kuchitika nkhondo ku Sudan nthawi yayitali. Now Bashir ngati dictator amaopa mene amapangira amaopera ma dictator wose amaopa amakhala paranoid kuti wina wake atha kuzandilanda boma, wina wake atha kuzandichosa, wina wake atha kuzandipanga zakuti nangasi amaopa nkhanza zimene iwo akupangira anthu ena. Pachifukwa ichi Bashir amaopa kwambiri military. Okay? The Sudan Armed Forces SAF imene ndi military ya Sudan amaopa kwambiri. Kula majeno amenewa mwina wina wake atha kuzanditembenukira. Because of that anapanga zimene kamuzubanda ku Malawi anapangapo kalero anamba 2000 mumbeze zimene kamuzubanda anapangapo ku Malawi kalericha anakhazikisa the Malawi Young Pioneer yomwe inali ngati kakulu kasilikaliso kumakhalaso ndi military training kumakhalaso ndi zipangizo za nkhondo kuma muliso ndi Malawi Defense Forces. Bashir anapanga zomwezo imene amayichula kuti Rapid Support Forces RSF. RSF ndi imene inali ngati Malawi Young Pioneer yamenewo. Ndi anali ngati paramilitary. Kizungu chake amayichula chocho paramilitary. Achinyamata amapanga recruit achinyamata kuwapasa military training, kuwapasa zipangizo za nkhondo kuti azikhala ngati ma protectors au lamuliro wa dictator. Mwaona? Nkhani yake inali chocho. Ndiye cholinga chake amaopa nangasi amaopa kuti ku military kuja mwina the Armed Forces, Sudan Armed Forces SAF ija kuti akukhala majeno ena ake kumene kujako onena kuti atopa naye dictator yafuna anchose. Ndiye anaganiza zokhala ndi imeneyi. Mudziwe zoti ma dictator wose amapanga zimenezi. Right? Apart from a major ya dziko amazakhala sondika gulu kena. Ma dictator wose amapanga zimenezi. Now, tonse tikudziwa kuti Bashir anachotsedwa mapando. Mbuyo mu anthu kunapezeka kuti South Sudan yakhala independent yalandira ufulu wake. South Sudan nayo ikufuna isipanga control ma oil resources yake. Ndiye kumene kujaso nkhanzaso zinapitirira maga ma rights, ma human rights anthu akalankhula zakuti ndi mpaka kunachitika ma demonstrations mpaka anthu anapanga protest mpaka Bashir uja anachotsedwa anamangidwa. Military jano successfully removed Bashir. Okay? Now military yanchosa Bashir ikufuna ibweretse ulamuliro wa civilian. Komano pakuyenera kuchitika ma reforms ndi mmene dziko linalire ku Malawi kunachitika
what is known as Operation Bwezani. Hey, Operation Bwezani. Asilikali ya MDF anapita ndikukayilanda zida Malawi Young Pioneers ya kuyilanda zida yose kuipanga disam kuti isachuluke zero. Chifukwa inameneyo kamuzu akuchoka ile amafuna achuluke zero nanga siwo anali kuti anapangidwa kuti asipanga protect kamuzu ndi MCP. Maona so amafuna nditu kuti asachoke mboma. Anyway, now boma la asilikali la ku Sudan sopano Abashir wachoka ukukuti ndi Rapid Support Forces iyi RSF tipanga nayo yani ili ndi mphamvu ili ndi asogoleri yake ndi anagwirizana kuti 2 years titenge 2 years tipange integrate Rapid Support Forces iyi ikhale pato alowe nawo muame. Okay, osewa akhale muame, akhale under army iziyapanga control. In the next 2 years tikupange integrate Rapid Support Forces nonse ni majeno anu mukhala muame koma nonse mukhala ma junior nkhani nali pamene bolo mukhala muame mukhala ma junior muzezo ti awo ali ndi majeno awo Rapid ali ndi asogoleri awo amazifilaso ndi Rapid anena kuti za 2 years izo is too fast. Ife tufuna kae mutisiye tipange restructure toka ndi integration itenge 10 years. Argument yawo imene itenge 10 years koma naveso tikhaleso ndi maudindo opanga control chinthuchi ndi chatose. Argument yawo inali imene kusamvana kunabuka pati pamene ndiye kunapezeka nokuti General wa Army Sudan Armed Forces ndi mtsogoleri wa RSF sanamvane maganizo ndikuyamba kumenyana anayamba kumenyana ku Khartoum komwe kuja ku capital kuja that was April 15 2023 anayamba kumene kuja nditose tinaona nditu Khartoum capital ijadu basi ndege zame kuyamba kutulukira malere anthu anthu thawa ku capital kuja nkhondo inayambikira mu capital muja mpaka kulimbanirana headquarters ya military ndi awa aboma anali ndi ndege anali ma fighter jets Sudan je inali ndi equipment nditu ndanayamba kumenyana kumene kuja anatulutsana RSF inakakhalano ndi headquarters yake dera lake lomwe imapanga control ndi anapita kumene kono ngati kulikulu kwawo muyipesa kuno bwino kumene kunali ngati support yawo yambiri kuja kumene kunakhala ngati ulikulu kwawo anapanga kupita kumeko awa anasala ku Khartoum ku capital ndi ku north uko amewa ndi akhala kulimbanirana malo kumamenyana awati apanga geni territory awapanga geni territory koma nkhondo yake ndi ya usavage ndi nkhondo ya usavage ya mfuti basi ya usavage kulibe zoti za madrone zina zake za sikwano za precise zoti tikangoombera apo pale asilikali po basi tisingopanga mwa ataki mwa asilikali mo basi kubwera upeza building ya zipolopolo zokhazo kama window angotulukira wina aliyesa amene sungapulumuke nkhondo yake ya usavage yononga ndipo Sudan waonongedwa capital ija yaonongedwa ma building abwino aja akunonge ma cities zonse ndiye nkhani zomwe zikuveka pano baze ndi amene wawano kunali dera la ku Darfur kumene linali m'manja mwa asilikali a dziko ndipo wa Rapid Forces alanda dera limeneli ndipo analowa mu city limeneli ndi chifukwa chake taona ma video anthu akuphedwa alo amene mujatenga ndi akumayenda house to house kupha wa mamuna wankazi kayapeza kugwiririra anthu kuthawa mpaka akuti ma satellite kumwamba akajambula dziko liyochi kupita pa Sudan kumachita kuoneka nthaka yonyowa ndi magazi kukadera kamene koko kwachitika masaka. Sopano anthu amenewa ndimalize chonchi mphamvu akuzitenga kuti RSF akhala kumenyana sopano 2023 lero 2025 2 years more than 2 years akumenyana
mphamvu akuzitenga kuti boma, asilikali a boma aja akupangidwa support ndi maiko ngati Egypt ndi Saudi Arabia, akuwapanga support asilikali a boma aja. Awawa ma pioneers awa akupangidwa support ndi UAE, United Arab Emirates, chakukataa kumeneko akupanga support awa. Komanso gulu la Putin lija Wagner, mwalikumbukira Wagner la ku Russia, ma Russians aja amapangaso support gulu limeneli la ma pioneers. Endi kuli mphekesera yonena kuti anthu onsewa akupanga supportiwa chifukwa cha golide, chifukwa ku Sudan kuli golide, kuli ma gold mines, komanso kuli ma oil. Ndi awa akupanga support uzibweresa zimenezo kuno, golide zibweresa ndi kuno, ivi zikupasani magalimoto, zida za nkhondo muzikamenyera kumeneko. Akuti ndi mmene zikuchitikira. Koma chomvetsa chisoni nchonena kuti maiko aku Africa, atsogoleri aku Africa akukanika kupanga decision ya mphamvu yothetsa nkhondoyi. President tsogoleri wawa a paramilitary wa amapezeka kuti akuloledwa akupita kukakumana ndi ma president aku Africa, aboma aja akupsa mtima kuti inu mupangaso support uyuyu bwanji, kunoko ifeyo ndi amene tili asilikali aboma kuti tipange preserve Sudan yetu. Padakali pano pamene zikuonekera Sudan ino apanga break, ifwa dera limene awo atengali amesangalitengeso, enda ameso ku north kumene apanga hodi kusanga kuperekeso kwawo. So the partition ya Sudan seems is going to continue. Ngati simaitsatira nkhani, I hope ndafotokoza kuti mutha kuyitsatirako pang'ono, mwina zinthu zina sizili accurate, ma comments mene mapangira moja mutiziwisa. Isiwoma kwambiri.